uThixo uthi akazokwenzela, kodwa mamukhe uzawuyenza kunye nawe. Wayengaka kwakho uThixo enkosi moyikwe uthi ngayibona uSimoni esimba ngomqalezo, wayengaka kwakhe ukumnika amandla abawuthwale, kodwa wathi uThixo nyathela apho ndinyathela khona ukuze ungabufa ubunzima bomqalezo. I will do it with you. Like ufuna uyakha uzawuyakha nawe uThixo. Lapho ufuna uyithenga uzayithenga nawe uThixo. Le nto ufuna uyenza uzawuyenza